Komisaun D sei halo audiénsia ho governu hodi diskute kona-ba proposta lei pestisida. Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu iha semana oin sei reuniaun ho membru governu sira, liuliu ba ministériu relevante sira atu diskute kona-ba proposta lei pestisida ne'ebé antes ne'e governu haruka ona mai iha Parlamentu. Informasaun ne'e hato'o husi Prezidente Komisaun D, Deputadu Ricardo Baptista, kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Lei pestisida ne'e liga liu ba produtu ita-nia, produtu agríkola sira, setór agrikultura ninian. Lei pestisida ne'e mós asegura mós ba ita-nia importasaun ai-han sira. Nune'e atu bele hodi haree dehan katak ai-han sira ou ita-nia produsaun ne'ebé ita halo iha rai-laran ne'e labele liu standar ne'ebé maka lei ou lei saúde ou lei sira seluk ambiente ne'ebé maka tau ona. Ita-boot sira hatene katak ita mós agora dehan ita lei ida-ne'e mós tanba depois de ita tama, ita halo adezaun ba ASEAN i mós ba WTO. Ne'e ezije ita tenke haree hotu ba lei sira-ne'e tanba ne'e só ita komesa tama ona iha komérsiu internasionál nian, ne'e presiza haree lei sira. Antes ne'e governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona proposta lei pestisida iha fulan Maiu tinan 2025, ho objetivu atu regula lisensiamentu ba pestisida ai-moruk hodi hamate peste iha natar no to'os, hodi promove produtu agríkola ne'ebé sustentável iha Timor-Leste. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.